un cantante, un... Estamos. Ahí estamos. Ahora has tenido 2 horas, ¿no? Sí, Y ahora lo estás volteando. claro, yo lo tengo que voltear. Ya. Para ver. Pero ya ahora, o sea, ya está cocinado. Ya está cocinado, ahora está solamente para que le dé para que se fe dore. la dora. Para que sí. Para que se Un dore. sello, un sello. Ok, claro. Ya se dora nomás. Y quedó. Ajá. Ya está cocinado encima. Ahora gratinar con lo de arriba, la carnecita, Claro, que la está carne, galleta ya. todo esto solamente ya está cocinado. Falta este, ¿no? Ahí está. No, ya está todo. Pues estamos a la hora, porque no ha venido todavía mucha gente. Sí, no, ya está. No, él le he dicho a la 1, pedí yo a las 2. Él le ha pasado pasando la voz a la 1, pedí yo a las 2. Mejor, porque la gente Ahí no está. come. Gracias.